Mālō e lelei ʻa e Tonga kotoa pē. Fakamalumalu atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo muʻaki. Kau puke muʻa ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai pē ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. ʻAho 21 eni ʻo Sepitema, 2022. Fakatulou atu ki he Tonga kotoa pē. Mou fakamolemole ʻalā ʻomi muʻa ha ngofua maʻa e motuʻa taʻeʻiloa ni ke u ngāueʻaki pē ha ngaahi lea angamaheni pē, koeʻuhi ke mahinongofua e kaveinga te tau pōtalanoa ki ai. Ko e kaveinga pea mo ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga ki he ʻaho ni, te u talanoa atu ki he hisitōlia nounou ʻo e Tuʻi Tonga hono 13. Pea ʻoku ʻosi laveʻi pē foki ia ʻe kimoutolu kāinga fanongo, ko e Tuʻi Tonga hono 13 foki, ko e anga ʻetau tala fakafonua, tokua ko e fuʻu potuʻi ʻakau. Naʻe ngaohi ia pea mei he ʻakau ko eni ko e tou. Pea naʻe fakanofo leva ʻa e fuʻu potuʻi ʻakau ko eni ko e Tuʻi Tonga hono 13 ia. Pea naʻe fakahuafa leva pea fakahingoa e fuʻu potuʻi ʻakau ko eni ko Tuʻi Tonga Nui ko e Tama Tou. ʻOku ou mālieʻia au ia ʻi he kaveinga ko eni, he ʻoku ou nofo au ia ʻo fifili pe naʻe toe ʻi ai ha meʻa pehē ʻi ha toe fonua ʻi māmani, ke hoko ha fuʻu potuʻi ʻakau ko ha tuʻi ʻa ha fonua, ʻo hangē ko ia naʻe hoko ki Tonga. Kapau te tau toe vakili fakaʻauliliki ʻetau hisitōlia kāinga fanongo, naʻe aʻu mai ki ha tuʻunga tokua naʻe fakanofo pea mo e fuʻu puakatea ko e tuʻi. Pea ʻoku ou fakakaukau, ko e hā e ʻuhinga naʻe hoko ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Pea ʻoku fai e sio ki he ngaahi hisitōlia pea mo e ngaahi tala ʻo e ngaahi fonua kehe, pe naʻe hoko ha ngaahi meʻa pehē ai, ke fakanofo ha potuʻi ʻakau, pe ko ha fuʻu puaka, ke hoko ko ha tuʻi ʻa ha fonua. Ka ʻoku mālie foki ʻa e kaveinga ia ko eni, he naʻe hoko ʻa e meʻa ia ko eni ki Tonga. Fakanofo ʻa e fuʻu potuʻi ʻakau ke hoko ko e tuʻi ia ʻo Tonga. Pea ʻoku ou fifili au ia ʻi he kaveinga ko eni. Pea naʻa ku fili mai leva e kaveinga ko eni ke folahi atu ʻa e ngaahi moʻoni pea mo e ngaahi talanoa fekauʻaki pea mo e hisitōlia mālie ko eni. Pea ko e kiʻi polokalama ko eni, te u talanoa ai ki he hisitōlia nounou ʻo e fuʻu potuʻi ʻakau ko eni naʻe fakanofo ko e Tuʻi Tonga hono 13. Pea ko e fuʻu potuʻi ʻakau ko eni, naʻe hoko ia ko e tuʻi ʻo Tonga ʻi he kuonga ko ia. ʻOku mahino pē foki kāinga fanongo ʻa e anga ʻetau tukufakaholo pea mo e fakahokohoko ko ē, pe ko e totonu ki he taloni. Naʻe ʻosi mahino pē ia, naʻe kamata mai pē ia pea meia ʻAhoʻeitu ko e Tuʻi Tonga ʻuluaki, fononga mai ai ʻo aʻu mai kia Momo ko e Tuʻi Tonga hono 10. Ko e fakahokohoko ko ē ki he taloni, pe ko e totonu ko ē ki he taloni, naʻe fononga pē ia pea mei he tamai ki he foha. Pe ko hono fakalea ko ē ke toe mahino ange, Naʻe fononga pē ia pea mei he tamai ki he foha lahi. Pea ko e talatukufakaholo ia ko ia, naʻa tau fononga mai tautolu mo ia, talu mei he kamataʻanga ʻo e Haʻa Tuʻi Tonga. ʻO ne aʻu mai ko ē kia Momo, ko e meʻa tatau pē. Naʻe pekia foki ʻa Momo ko e Tuʻi Tonga hono 10 ia. Pea fakanofo leva hono foha, ʻa hono foha lahi ʻa Tuʻitātui, ko e Tuʻi Tonga hono 11 ia. Taimi ko ē naʻe pekia ai ʻa Tuʻitātui, pea fakanofo leva ʻa hono foha lahi ʻa Talatama, ko e Tuʻi Tonga hono 12 ia. Pea ko e foʻi tukufakaholo ko ia, naʻe ngata pē ia ʻia Talatama. Pea ko e meʻa ʻoku ou toʻo mai ai e kaveinga ko eni, ke u talanoa atu ki he foʻi tukufakaholo ko ia, mo e ngaahi liliu ʻi heʻetau faʻunga fakapolitikale, ʻi heʻene aʻu mai kia Talatama, ko e Tuʻi Tonga hono 12. Naʻe ngata pē ʻia Talatama ʻa e tukufakaholo, ʻa e fononga ʻo e fakahokohoko ki he taloni, ʻa ia naʻe paasi pē mei he tamai ki he foha. Pea ko ʻene ʻosi pē ko ē ʻa Talatama, pea mafuli leva ʻa e founga ko ia, pe ko e foʻi tukufakaholo ko ia. Pea mei he founga ʻe taha ki he founga ia naʻe fuʻu foʻou ʻaupito ia ki Tonga. Pea kapau te mou fehuʻi mai ko e hā e founga ko ia naʻe foʻou ki Tonga ko ia, ko ʻeku tali nounou ki ai, ko hono fakanofo ko ia ʻo e fuʻu putuʻi ʻakau ke hoko ko e Tuʻi Tonga hono 13. ʻOsi pē ʻa Talatama ko e Tuʻi Tonga hono 12, pea fakanofo leva ʻa e fuʻu putuʻi ʻakau ia ke hoko ko e Tuʻi Tonga hono 13. Pea ko e liliu lahi ia ki heʻetau tukufakaholo. Ko e liliu lahi ia ki heʻetau faʻunga fakapolitikale. Ko e liliu lahi ia ki heʻetau faʻunga fakasōsiale. Ke fakanofo ha fuʻu putuʻi ʻakau ke hoko ko ha tuʻi ʻo Tonga. Pea naʻe mālie ʻaupito ʻa e talanoa ia pea mo e hisitōlia ko eni ʻo e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni. He naʻe pehē tokua ko e ʻosi hono fakanofo e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni, pea naʻe fakahuafa leva ia ko Tuʻi Tonga Nui ko e Tamatou. Pea naʻe hoko leva ʻa Tuʻi Tonga Nui ko e Tamatou ko e Tuʻi Tonga hono 13 ia. Ko e talanoa ko ē ʻoku tau anga maheni mo ia, tokua naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fānau ia ʻa Talatama. Ko Talatama foki ko e Tuʻi Tonga hono 12 ia. Pea naʻe pekia pē ʻa Talatama, pea fakanofo leva e fuʻu putuʻi ʻakau ia ko eni ʻo fakahuafa ko Tuʻi Tonga Nui ko e Tamatou. Pea naʻe ʻosi mahino pē foki ko e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni naʻe ngaohi ia pea mei he ʻakau ko eni ko e tou. He ʻoku mahino mai pē ia pea mei he hingoa naʻe fakahuafa ʻaki ʻa e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni, Tuʻi Tonga Nui ko e Tamatou. Ko e ʻakau ko eni ko e tou naʻe ngaohi ʻaki ʻa e fuʻu Tuʻi Tonga ko eni. Pea ko e talanoa foki ia ʻoku tau anga maheni ʻaki, tokua naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fānau ia ʻa Talatama. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe fakanofo ai ʻa e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni naʻe ngaohi pea mei he ʻakau ko eni ko e tou, ʻo fakahuafa ko e Tuʻi Tonga Nui ko e Tamatou, ʻo hoko ia ko e Tuʻi Tonga hono 13. Pea ʻoku mālie ʻaupito e talanoa fekauʻaki pea mo Tuʻi Tonga Nui ko e Tamatou. He ko e ngaahi meʻa moʻoni eni naʻe fakahoko ʻi he taimi ko ia. Ko e ouau fakanofo ko ē ʻo e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni ke hoko ko e Tuʻi Tonga hono 13, naʻe fakahoko ia with proper protocol and ceremony. Ko ʻeku ʻuhinga ko ē ki ai, ko e ngaahi ouau kotoa pē naʻe fakahoko ki hono fakanofo tuʻi ha taha, naʻe ʻomai kotoa pē ngaahi ouau ko ia ʻo fakahoko ia ki he fuʻu putuʻi ʻakau ko eni. Pea ko e ngaahi ouau ko ia naʻe kau ai hono teunga. Ko e teunga pē ko ē naʻe tui ʻe ha tangata ke hoko, pe ko hono fakanofo ia ko e tuʻi, naʻe ʻoange pē teunga tatau ki he fuʻu putuʻi ʻakau ko eni ke ne tui. Taimi tatau pē, naʻe fakahoko hono appoint, pe ko hono fakanofo ʻo e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni ʻi he founga tatau pē naʻe fakanofo ʻaki ha tangata ko ha tuʻi. Ngaahi ouau kotoa pē naʻe fakahoko ki hono fakanofo ha tangata ko ha tuʻi, naʻe fai kotoa ia ki he fuʻu putuʻi ʻakau ko eni. ʻO kau ai e taumafa kava, ʻo kau ai e tākai lolo, mo e hā fua, hā fua ngaahi ouau naʻe fakahoko ki he tangata, naʻe fai kotoa ia ki he fuʻu putuʻi ʻakau ko eni. Pea ʻoku toe fuʻu mālie foki e fuʻu putuʻi ʻakau ia ko eni, he naʻe ʻoatu pea mo hono mali ʻona ia hūfanga he fakatapu. Naʻe fili mai ʻe he kau Falefā ia ha fefine ke hoko ko e mali ʻa e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni, naʻe taku ko e Tuʻi Tonga hono 13. Pea ʻoku mālie ʻaupito ʻi he anga ʻetau sio, ke mali ha fefine ko e tangata mo ha fuʻu putuʻi ʻakau. Pea neongo ʻa e fihi ʻa e ngaahi kaveinga ko ia, ka ʻoku mālie ʻaupito ʻa e ngaahi moʻoni ʻoku ʻi loto ʻi he ngaahi hisitōlia mālie ko eni. Naʻe pule e kau Falefā ia ki he meʻa lahi. Naʻa nau fix ʻe nautolu ʻa e taimi ke pule ai ʻa e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni. Pea ʻoku fakafuofua ko e taʻu ʻe ua naʻe tuʻutuʻuniʻi ai ʻe he kau Falefā ke hoko ai ʻa e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni ko e Tuʻi Tonga hono 13. Pea ko e taʻu ʻe ua ko ia, ʻosi e taʻu ʻe ua ko ia ʻa e nofo ʻa e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni pea mo hono uaifi, naʻe pau leva ke talaki ʻe he kau Falefā kuo ʻi ai e tama ʻa e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni pea mo hono uaifi. Pea ko e tama ko eni naʻe taku ʻo pehē ko Talaihaʻapepe ia. Pea ʻoku ou tui au ia, kāinga fanongo, kuo mou ʻosi mahinoʻi pē ʻe moutolu, ko Talaihaʻapepe foki ko e siʻisiʻi ia ʻia Talatama. Ka ko e anga ʻetau tala tokua naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fānau ʻa Talatama. Pea fakanofo ʻa e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni, pea ʻoatu mo hono mali. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻoatu ai ʻe he kau Falefā ki he fuʻu putuʻi ʻakau ko eni pea mo hono mali ke na pule ai ko e taʻu ʻe ua. Pea ko e ʻosi e taʻu ʻe ua ko ia, kuo toe talaki ʻe he kau Falefā kuo ʻi ai e tama ʻa e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni pea mo hono mali, pe ko hono uaifi. Pea ko ʻena tama ko Talaihaʻapepe. ʻOsi hono talaki e ngaahi meʻa ko ia, pea naʻe talaki leva ʻe he kau Falefā ʻa e pekia ʻa e Tuʻi Tonga hono 13, ʻa e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni, ʻa ia naʻe faʻu mei he fuʻu ʻakau ko e Tou, pea naʻe fakahuafa ko e Tuʻi Tonga Nui ko e Tamatou. Naʻe talaki leva ʻe he kau Falefā kuo pekia ʻa e Tuʻi Tonga hono 13, ʻa Tuʻi Tonga Nui ko Tamatou. Pea ko e taimi ko ē naʻe pekia ai ʻa e Tuʻi Tonga hono 13, naʻe hoko atu ke leva ʻa e foha ʻa e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni, ʻa Talaihaʻapepe, ko e Tuʻi Tonga hono 14 ia. Naʻe mahino naʻe fakahoko ai pē hono telio ia pe ko hono tanu ʻo e putuʻi ʻakau ko eni. Pea naʻe mālie ʻa e talanoa ko ia, he naʻe toe fakahoko pē pea mo e ouau kakato ia naʻe fakahoko ki ha tuʻi. Ko e taimi naʻe telio ai ha tuʻi, ko ha tangata, ko e ngaahi ʻū ouau kakato ko ia naʻe toe fakahoko pē ia ki he fuʻu putuʻi ʻakau ko eni. Mo e kātoa e ngaahi fakalangilangi naʻe fakahoko ʻi he ouau telio, naʻe fakahoko kotoa ia ki he fuʻu putuʻi ʻakau ko eni. Pea naʻe ʻosi mahino pē foki pea mei heʻetau hisitōlia, naʻe telio ai pē ʻa e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni, pe ko Tuʻi Tonga Nui ko Tamatou, ʻi he langi ʻi Makaunga naʻe ʻiloa ko Langi Tamatou. Pea naʻe hoko atu ai pē ʻa e foha ʻa e fuʻu putuʻi ʻakau ko eni pea mo hono uaifi, ʻa Talaihaʻapepe, ko e Tuʻi Tonga hono 14 ia. ʻA ia naʻe taku ko Talaihaʻapepe, naʻe lau pē ia ko e foha ʻo e putuʻi ʻakau ko eni pea mo hono uaifi. Talanoa mālie ʻaupito e hisitōlia ʻo e Tuʻi Tonga hono 13. Pea ʻoku ou tui ʻoku tonu ke toe sivisiviʻi pea fulifulihi e ngaahi hisitōlia ko eni. He ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻū moʻoni ʻoku fufū ʻi he ngaahi talanoa fungani ko eni. Tau fifili, hā e ʻuhinga ʻe fakanofo ai ha fuʻu putuʻi ʻakau ke hoko ko ha tuʻi ʻa Tonga? Hā e ʻuhinga ʻe fakanofo ai ha fuʻu putuʻi ʻakau ʻi ha taʻu ʻe ua ke ne puleʻi ai ʻa Tonga? Pea ko e taumuʻa ia ʻo e kiʻi polokalama he pō ni, ko ʻeku folahi atu e ngaahi moʻoni ko ia. Pea ko e polokalama hoko, te u talanoa ai ki he ngaahi moʻoni mo e ngaahi moʻoni fufū ʻi he talanoa mālie ko eni. ʻA ia ko e ngaahi moʻoni kotoa pē ʻoku fufū ʻi he talanoa mālie ko eni ki he Tuʻi Tonga hono 13, te u ʻoatu ʻe au ia ʻi heʻetau polokalama hoko. Ngataʻanga pē ia ʻetau kiʻi polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga ki he ʻaho ni. Fakamolemole atu kāinga fanongo kapau ʻoku tō ha fetapa ki tuʻa. Ko e anga ia ʻetau pōtalanoa pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Ko ʻetau lukuluku mai pē ʻetau ngaahi ʻilo ke tau vahevahe ai, pea tau feakoʻaki ai. Ka tau vete muʻa ai ki he ʻaho ni. Mou toki meʻa mai ki heʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga ʻi he kahaʻu vave mai. Leveleva e fetapa.